Rdc nawe yaataho omukono, engaro mpango munonga. Entebeekanisa ezi hoona zigyendereire kutunguura eirwariro rya Kabwohe Health Centre ya kana okuza aha rurengo rw'eirwariro erihango. Eki eky'ahaiguru hati nikiza kutukositinga miriyoni biriyoni ina na miriyoni runaana 22. Twine ashuwarensi ngu esente ezi abaserukare turi kubareeba aha batandikire kwombeka nibaza kukyombeka nikyo. Waaba ori omwebembezi, noobaasa kunegerekitinga ebintu byona kwonka otarinegerekitinga ekintu kikwataine na ki? N'eby'amagara. Ahabw'okuba tokaamanya. Ku mba ndi omu nju yangye so nootemba sitepusi okagwa, first aid noogiha? Taaha! Hariho amatsiko ngu eirwariro eri ryaba ryahweire kwombekwa na n'okutandika kukora nikiija kumaraho oburemeezi obutwire omu by'amagara ahabwa Sheema Municipality. Nitwija kureebuka ngu abashaho baayeyongyera omu irwariro eri n'agandi. Hati incubator abaana bakaba bazaarwa hariho incubator hati incubator egizire ki? Eriho. Tukaba tufuna emibazi, emibazi erikwenda za fridge ezi specialized tukaba tutakagifuna waaha ahabw'okuba tukaba tutaine fridge. Hati fridge ekagira ki? Ekaijeho. We can't thank you enough but when man is always eating well he always wants to eat much much more so mugume nimutureetera na n'ebindi. Omurimo gw'okwombeka ebyombeko byombi niguza kukurirwa aba UPDF Engineering Brigade. Mitooma hariyo ei barikweta ngu n'ebitereko turiyo nitwombekayo ekizimbe nakyo nk'eki kya kanyina ibiri kirikuza ahaiguru n'aha mpaha so omu Uganda yoona turiyo nitwombeka eki kizimbe aha Mitooma na Kasese. Mbwenu shi kandi aho naho nyongyereho? Ahakuba kuri ahandi ahu turi za Kacumba okwo n'omu Eastern Uganda nkahi noshanga biri ebyombeko bya buriijo. Eki ekizimbe eki wareeba na municipality ahi twabanza kuri nogira ngu hakaba hatariho nkorangana nungi kikabaire kitagizire ki kitariho kandi naitwe disiturikiti bakatuha sente twatandika Nyaruju. Mwanyetegyereza? Mbwenu shi iwe nooba waatandika Nyaruju weeza nibagira ngu gyenda? Abaana. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.